Ini pertanyaan ulun nah. Jadi ini kan berkali-kali kejadian nih, orang alam sebelah ini kisahnya kalau di Saranjana ada abahnya beli nukar alat berat ya kalau dikirim. Nah, mbah itu ada yang beli apa, nukar motor tadi kalau. Nah, apakah di alam gaib itu buhan jin tuh perlu alat transportasi jua? Kayak itu nah pertanyaannya, Pak. Jawab terserah versi pian atau versi Jar boleh. Iya. Ya kan, ada yang nukar motor handak mengirim plat. Ada yang di Saranjana kan didangar kisah tahun 80-an nukar alat berat. Nah, apakah inya gasan pembangunan perlu alat berat jua kayak itu nah. Ya, padahal jin kan apakah perlu memakai transport mobil kayak itu nah. Nah, ini pertanyaan sederhana tapi mewakili pertanyaan orang lain mungkin. Sinyal gangguan nah, ada lemot sedikit. Jadi kalau menyangkut apa pertanyaan Kak Anang tadi. Nah, pemirsa, belum pernah selesai. Pemirsa, ini kisah kami, pemirsa lah. Jadi pemirsa, pemirsa lah. Nah, ini pemirsa. Nah, itu pemirsa. Saya juga pernah pemirsa. Nah, pemirsa. Jua pemirsa, bapak pemirsa. Nah, pemirsa. Nah, pemirsa. Malam ini kita live ditemani MDS Channel, Misteri 21, tampil melalui TikTok. Ya. Malam ini diundang oleh Kak Anang Warung Yusni channel YouTube. Nah, mungkin Kak Anang ada pertanyaan-pertanyaan yang berkaitan dengan hal-hal gaib ataupun penyakit-penyakit non medis, maka kita jawab dengan pengalaman kita yang pernah mengalami hal-hal tersebut yang mungkin pernah dialami oleh orang-orang lain atau mungkin orang lain belum pernah mengalaminya. Nah, jadi kita di sini berbagi pengalaman yang mana mungkin pengalaman ini kada ada tertulis dalam suatu kitab ataupun apa, cuma kita maknai di itulah kebesaran Allah Ta'ala, kesempurnaan Allah Ta'ala di situ. Siap. Kayak ini Bang Juru, sesuai lawan apa, channel pian. Nah, iya. Kan ada mediator, pian mendatangi tempat, jadi pian komunikasi itu kan melalui mediator. Itu mediator itu supaya penonton kawa menyaksikan obrolan pian kah, atau mun kada pakai mediator pian kawa lah, apa maksudnya komunikasi lawan Kalau dijawab kawa atau kada, kawa. Kawa. Oke. Cuma dunia maya adalah dunia yang kontroversi, yang mana di situ banyak netizen-netizen, banyak pendapat-pendapat, ya kalo. Nah, lalu seandainya ulun ini bepander sorangan, misalnya kayak ini nih, kada ada orang bepander sorangan ulun, dan ya kalo, Iya. Seakan-akan itu kayak orang gila ada jua. Padahal orang bakaramput gair itu, pian. Dipadahkan orang bakaramput ada jua. Kada nyaman jua lah ya. Ibaratnya tuh kontroversinya tuh lebih ke sana kemari akhirnya orang pikiran orang. Oh. Dibandingakan dengan kita nang bemediator, kalau kita bepander sorangan, "Hei, kuntilanak, baapa ikam di atas pohon situ?" Ah, apa ternyata. Tapi sosoknya kadada. Tapi pian secara batin atau secara ini padahal melihat aja ya kan itulah. Maaf, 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 pertanyaannya sedikit keras. Artinya tanpa mediator pun mimpi handak datang kada dulah konten ibaratnya tuh kawa lah atau minta izin kah sebelumnya? Datu, ulun minta izin nah, isuk ulun handak kesini pulang nih, bamediator kada ba, oh. Jadi di situ kan Nang, Oke. Bukan berarti kita bepanderan secara langsung. Ini kalau ulun lah. Bukan Ya, berarti ulun tatap muka di suatu tempat bepanderan. Mulai kayak di film-film. Nah, lalu ulun melihat wujudnya tadi, lalu ulun bepanderan. Bukan kayak itu adanya. Oh. Nah, jadi di sini batin ini yang bermain, Ka Anang. Batin ini yang bermain, hati ini yang bermain. Jadi kita seakan-akan si energi tadi, si jin tadi memberikan sebuah sinyal wadah kita berupa kata-kata kaya itu nah, yang kita bisa memahami. Itu sejelas-jelasnya. Misalnya lah, kalau komunikasi, han, aduh, terpotong. Misalnya nih, misalnya aja lah. Nggih. Ulun berjalan ke suatu tempat nang kada pernah ulun ke situ. Nggih. Nah, lalu ulun di situ merasakan ulun bepandiran lawan seseorang kaya itu nah. Seseorang sosok. Nang seseorang sosok tadi menjelaskan lawan ulun bahwa di sini tempat ini pernah kejadian kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Nah, lalu ulun di situ betakunlah lawan urang, lawan manusia, penduduk situ. Bujurlah, di sini misalnya pernah terjadi ini, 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 ini. Oh, bujur jar. Di mana ikam tahu jar? Padahal kan ulun kada pernah ke situ. Artinya pertanyaan pian tuh kada begitu percaya aja lawan jin, pian uji jua lawan urang setempat kaya itulah. Nah, kaya itu. Pernah lah dikeramputi jin? Rancak. Nah. Jadi kita kada melihat, kada nang kaya di TV kita lalu datang suatu tempat berhadapan lawan si jin tadi, lawannya berbentuk jin, misalnya jinnya bentuknya Doraemon, lalu kita bapanderan lawan si Doraemon tadi. Jin nang Doraemon tadi kada kaya itu. Jadi bayangan ulun tuh kaya itu, pian, saya datang bawah pohon beringin, ada duduk bacungkung. Assalamualaikum, pian siapa? Hah, kada kaya itu anu, analoginya tuh. Ini kalau versi ulun lah, ini versi ulun. Ih, betul, ulun ini betakun versi pian, kada versi Firman. Lalu ada kejadian nang urang kawa bapander lawan sosok itu. Ada. Oh, yang seperti yang dibayangkan tadi ada jua orang lain mungkin. Ada, ada. Tergantung kejadiannya nang kaya apa kaya itu nah. Yang kadang-kadang kada kawa direncanaakan, paham lah pian, kada kawa direncanaakan. Paham ai, handak kaya ini tiba-tiba di luar itulah. Nih. Tapi kebanyakannya, kalau ulun kebanyakannya nang bepander secara batin tadi aja. Jarang banar nang kawa tetamu kaya itu tuh. Oh, mewujud jarang. Itu lebih nyaman padahal lah kalau mewujud lalu kemudiannya kita bepandiran, jarang banar. Nah, itu jaka anu lebih nyaman lah, kalau betamuan tuh lebih nyaman, berarti jaka ibarat kelihatan orangnya tuh lebih nyaman bagi pian lah, jaka ada becungkung misalnya. Sewaktu-waktu ada jua kan kaya itu tapi. Ada jua. Sewaktu-waktu ada jua. Pernah. Tapi kada jelas bentuknya. Oh. Negosiasi jua lah bahan lawan jin lah, Jakarta tuh. Negosiasi kah apa bepaksaan kah? Lihat. Tergantung keadaan kadang ai. Apa aja pian ke lapangan tuh selain netralisir? Apa netralisir, mbah itu mah anu sejarah, mencari info sejarah. Oh. Cuma kalau sejarah ini biasanya kadang ai kan sangat rentan kalau pina kita salah. Makanya biasanya kita adakan narasumber. Oh, nah, jadi dilapis lah. Apalagi sejarah tadi nang menyangkut sejarah pahlawan. Oh, iya. Kalau pindah simpang siur ya lo. Jadi paling kada ada narasumber atau ada keluarganya. Lalu kisah si jin tadi, lalu kisah si jin tadi didangarakan oleh narasumber. Lalu kita apa? Kita rasukakan gitu nah. Nang mana nang rasuk? Bujur aja kah kisah jin nih? Paham ulun. Nang mana nang kada rasuk, nang mana nang rasuk? Kaya itu nah. Ada di beberapa konten ulun nang salah satunya di anu, nang kisah di Kandangan lama itu, nang Datu Jarum, nang sidin kawa meolah pedang tapi jarum di mamak sidin. Jarum banyak pedang. Ditempa kaya itu kah? Dan pedangnya itu masih ada di rumah, di rumah apa, buyut sidin. Polres. Masya Allah. Melihatnya lah. Saat itu ulun kada diizinakan melihat karena ada beberapa kejadian setelah melihat ada nang handak membawa ke museum lah apalah, cuma kan pihak keluarga kada bersedia kaytu nah. Pernah lah Bang gagal menetralisir? Netralisir ini kaya ini Bang lah. Biasanya kita itu lebih ke penyegaran, ke merefresh otak-otak atau pendapat-pendapat orang setempat yang memaknai tempat itu angker. Oh, bukan meusir. Jadi merefresh tadi, anggaran suatu tempat itu misalnya kaya ini Bang Anang, suatu tempat itu misalnya yang kada angker menjadi angker karena pemikiran manusia tadi memaknai tempat itu angker, akhirnya disalajurakan oleh jin dan setan bakalakuan di tempat itu. Padahal sebelumnya kada angker nih lah, karena pemikiran. Nah, misalnya nih, misalnya di pohon nangka parak rumah pian. Karena urang nang sifatnya pungutan, si pungutan, si pemburisit. Karena saking kutannya inya, inya berimajinasi seakan-akan di pohon itu ada kuntilanak. Kok persis kejadian. Lalu inya bekisah ke sana kemari. Bekisah ke sana kemari. Kisah bersambung kisah, urang percaya dengan kisah tadi. Lalu takutan. Lalu sabarataan urang memaknai tempat itu ada kuntilanak. Akhirnya disalajurakan oleh setan tadi, jin tadi, nang inya kawa berkamuflase, berubah bentuk menjadi kuntilanak di situ. Lalu kita refresh otak manusianya tadi. Kita adakan netralisir, kita negosiasi dengan jinnya, lalu di situ otaknya ini terefresh bahwa jin itu kada ada lagi di situ. Paham lah Bang Anang kira-kira dengan penjelasan ulun? Manusianya di-refresh, otak manusianya nang di-refresh lah, lain tempatnya lah. Tempatnya pun di-refresh. Oh. Tempatnya pun dinetralakan. Karena namun otak manusianya kada dinetralakan jua, maka jin nang lain kawa menyerupa pulang. Maambil kesempatan pemikiran si manusia tadi nah. Inya kaya ini pang Ka Anang lah, rancak ulun jelasakan Ka Anang ai. Anu, mun kita kan ke logika lah Ka Anang lah. Misalnya si Firman, Julan, handak ke rumah pian Ka Anang ai. Nggih. Di antara rumah pian lawan rumah Firman tadi jaraknya 1 kilometer. Nggih. Di tengah-tengah jarak, di tengah-tengahnya ada pohon kariwaya ganal. Ya lah. Iya. Ganal pohon kariwaya. Nang di mana pemikiran manusia, pemikiran kita di Indonesia ini, bila pohon kariwaya tadi pasti barikit di situ informasi bahwa di situ misalnya ada kuntilanak lah, ada genderuwo lah, rekaman di alam bawah sadar kita tuh deh. Nang ditanamakan mulai kisah kita halus tadi. Iya, iya. Ya lah. Lalu karena dianggap angker, maka menjadi pohon beringin tadi menjadi angker bujuran. Firman tadi handak ke rumah pian melalui tempat itu. Sebelum melalui tempat itu, Firman tadi pasti rekaman tadi jalan dalam bawah sadar tadi. Handak ke rumah ulun, tiba-tiba ya, oh, tapi ada pohon beringin, ada kuntilanaknya. Nah, kebayang itu. Lalulah inya di situ. Mungkin secara ini kena bisa muncul si kuntilanak ta. Karena imajinasi terlalu berlebihan. Akhirnya diwujudakan oleh si setan berbentuk kuntilanaknya di situ. Nah, di situ ada dua faktor lagi, Ka Anang ai. Bisa setan dari luar, bisa setan dari jin korin kita nang jahat. Oh, jin korin kita bisa jua. Nang jahat. Itu nang menyamar, nang melihat kita kuntilanak. Oh. Nang kita kadang-kadang di padang kadap merasa digiringi urang. Iya. Oh, jadi itu kada semata dari luar lah. Soalnya jin koren kita ini ada dua, ada nang baik, ada nang buruk. Sewaktu kita lahir. Bener nang kayak film-film tuh, ada lah nang putih lawan nang habang ya, kanan kiri. Nah, buka aja puasa aja jadinya, kada jangan jar nang putih ya kalo. Pas kayak itu tak. Buka jua, akhirnya berokok jua aja jar. Jadi berangsurnya manusia tadi, berangsurnya manusia, karena inya sudah timbul hawa dan nafsu, hawa dan nafsu inya, di situlah bermain banar jin nang berdua ni tadi. Apabila kita melakukan hal nang kebaikan, jin koren kita nang baik tadi mendampingi kita. Apabila kita melakukan hal maksiat, apa segala macam nang kada bagus, jin nang koren kita nang baik tadi menjaga jarak lawan kita, jin nang jahat tadi lebih beparak lawan kita, lebih menghasut lagi pulangnya. Bilang handak jadi iblis saya lih jin korennya. Menghasut aja. Nah, kan jin jua. Kan bangsa jin jua itu. Takon ke aktivitas pian ketika beluncat gitu. Apa istilahnya, menetralisir atau apa ke tempat-tempat itu, pernah lah kesulitan pian? Kesulitan dalam artian apa aja kesulitannya di lapangan gitu nah, nang berhadapan lawan jin nih atau dikerjainya atau kayak apa, atau kayak apa barangkali. Oh ya, paham. Yang di kisah pertama. Waktu pertama-tama membangun MDS beberapa kali syuting sudah. Mbah itu syuting di salah satu belakang, di belakang sekolahan. Nah, jadi di situ hampir-hampir kita nih modelnya sampai handak kada bensin. Soalnya kabut, kabut tadi lain kabut putih, kabut tuh nang kayak kuning. Beparak, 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 beparak sampai sarang burung nang jaraknya kita kira-kira 30 meter dari kita. Anggaplah 30 meter, 50 meter, sarang burung tadi kada kelihatan lagi, temakan kabut tadi. Maka di situ ulun putuskan kita stop, jalan kita bubar aja bulikan. Itu satu kejadian janggal. Nang kedua, di Padang Gatah. Padang Gatah ini kan Ka Anang, anu, kalau bepasar, kalau modelnya apa, bebaris kalo. Batang gatah ini bebaris tanamannya dah. Jadi di saat kita masuk handak ke lokasi syuting, apa, barisan gatah nang dua nih aja nang menggentar, begetar pucuknya tuh, ya. Nang lain tenang kayak itu nah. Nang lain kada begerak. Nang kita lewati, nang kita lewati nang dua baris nih aja nang gerabak kan, mulai kayak ada warik, mulai kayak ada bangkoi di atas pohon dan meluncat-luncat. Mbah itu? Mbah itu kalau kesulitannya itu kan kejadian anehnya. Ada jua kesulitannya, nang kesulitannya tadi di saat kita apa ya, maanu jin nang pengarahan. Oh. Nah, sifat jin tadi kan jelas di saat kita misalnya bertarung di tengah, saat kita bertarung di tengah, ada apa, kawan kita nang lengah di luar nih tadi. Maka sukmanya, apanya, kesadarannya dibawa si jin tadi ke alam inya. Urang tadi kada sadar. Oh. Anggota kita tadi. Dan kita pun anu, buyar akhirnya konsentrasi di tengah tadi. Kesadarannya karena kawan kita sukmanya diculiknya. Lawas lah itu. Dan itu terjadi sampai 1 jam. Waduh. Panik. 1 jam. Panik, Bil. Tapi kan kita kada, mun panik, panik pang, cuma kada terlalu panik gitu. Soalnya pernah aja mengalami hal-hal yang kayak itu. Banyak kejadian-kejadian aneh di belakang layar. Tapi yang lain tahu aja, Firman mungkin tahu aja juga. Banyak kejadian-kejadian aneh, kejadian-kejadian yang mungkin kita anggap sulit. Cuma kita kada siaranakan gitu nah. Kada kita Padahal itu bagian serunya nih. Kada kita campur di uploadan. Padahal itu bagian serunya. Oh. Membahayakan lah menurut pian itu. Nyata ai lih, jadi sadar balawasan. Tapi beberapa kali tuh pernah terjadi beberapa kali waktu kita asik-asik di tangah nih bakalahi. Anggota ada nang lengeh di luar nih. Diculiknya. Oh. Ada terabah aja mendaguk. Ada bisa dipukuli urang di sebelah, jangan itulah bahasanya ulun tuh. Nang sejam tadi kan imbah itu ulun interogasi, inya sadar apa nang terjadi di sebelah. Ulun artinya ditarik urang, dibawa urang ke suatu tempat, nang mana jinya apa, rumputnya tinggi-tinggi, hampir segulu ulun nih. Masya Allah. Halalangnya. Jadi bukah ulun artinya menuju suara pian, pian ada bekiau. Ulun menuju suara pian tuh bukah, kena ada nang menunjul. Terabah. Bukah pulang menuju suara tadi, ada pulang nang menarik di batis. Terabah pulang. Nah, sampai inya kawa menuju suara ulun nang bujur-bujur. Dan itu terjadi di alam sebelah itu tuh, ya saat itu tuh jadi setumat banar. Oh. Di alam kita sejam nu. Seru jua lah. Perasa inya di sana, inya nang bukah-bukah tadi setumat aja. Waalaikumsalam. Dan pernah dites, bahasanya dites pang. Ada dulu, anggaplah netizen. Jadi netizen tadi kada percaya. Kada percaya. Mungkin dilanjurakan Allah jua pang lah, bukan kita nang harat gitu nah. Mahawa itu pang nya lawan mediatornya, artinya bagian ikam kada bujur, bagian ikam nih acting aja, ini apa segala macam. Lalu jar mediator ini tadi, jar kawan inya, ikam mun kada percaya, kalau pina artinya amun ikam handak merasakan, umpat kena syuting. Saking inya, tapi inya membuli tadi, inya penasaran jua, handak tahu. Umpatlah inya ke lokasi syuting. Sengaja diundang nih. Pas di situ ada mediumisasi massal, baduduknya umpat jua. Ulun persilakan duduk. Tuh urangnya aja bagiannya. Oh, jar ulun handak duduk kah? Silahkan, jar ulun. Duduk inya di tengah-tengah situ jua umpat. Di sebagai mediator jua nih. Waktu blak ulun hantak. Waktu blak ulun hantak, nang mediator bagian ulun sudah jadian lah nih. Inya tuh masih duduk takang. Katinggalakan. Sampai suatu saat ada mediator nang melanggar awak inya, menabrak awak inya. Pas ditabrak tadi langsung jadi inya jua umpat. Oh, bagagah jua nih. Nah, hamuk nang kada mangaruan tu pang. Hamuk nang kada mangaruan tu pang. Jadilah inya, imbah jadi tadi kan ringkas cerita, ampihlah disadarakan berataan mediator. Termasuk si inya tadi. Dan nang namanya inya tuh pengalaman pertama, lalu ulun nih mudah talayat sedikit, kaytu nah, membulik-bulikakan nah. Bujur jua. Imbah itu tabuliklah inya ke alam kita. Sadar lah bahasanya. Tabuliklah inya ke alam kita. Rupanya, ya, imbah itu bejauh pada kami tuh bakabuncu. Hinip kasembunyian. Imbah itu si kawan tadi, si kawannya nang mediator ulun tadi memaraki lawan inya. Nah. Artinya kenapa? Ikam pina sarik muha. Lagi, lagi. Bagian ikam tadinya kemana tadi? Kadadaan. Aku disasah panjadian ganal ya. Taringnya nang kaya pisang apa? Pisang talas. Disasah apa? Trauma, traumanya itu tuh hampir 1 minggu. Disasah panjadian inya ganal awak, anu, taringnya kaya pisang talas. Oh, paliatinya nih lah. Aku minta tolong bagian ikam kadadaan, kemanaan bagian ikamnya? Siapa? Junai. Ini amang anak. Dan itu orangnya masih hidup. Akhirnya setelah 1 minggu kah setengah bulan kemudian inya umpat di MDS. Oh, mantan netizen usil padahal lah. Iya, iya. Jadi itulah kejadian-kejadian di belakang layar nang banyak orang kada tahu dan kita kada menayangakan kaytu nah. Soalnya kadang-kadang kejadiannya itu kan spontan, kada direncanakan dengan kada settingan. Luput pada anu lah, luput pada di saat keadaan nang keadaan apa, keadaan panik tadi, kada takamera lagi, kada tahidupi. Keadaannya panik kan sudah. Barusan lagi. Ini yang ulun kada mendengar tadi nih, saut pagat ampun pian sinyal yang jar pian. Karena apa kan orang Kalau nang kabut tadi itu tuh di belakang sekolahan nah, nang konon cerita manusia, cerita nang konon cerita masyarakat setempat di situ tuh ada sebuah kampung gaib yang mana di kampung gaib tadi pernah orang kampung gaib tadi menukar motor banyak banar. Nah, mirip-mirip Saranjana ini. Nah, iya, menukar motor banyak banar lawan ala motor truk, kada salah itu kisahnya jar orang kampung situ. Jadi si apa, si orang dealernya tadi handak maantar DA, handak maantar DA plat menuju alamat situ. Plat. Menuju alamat situ, batakun ngaran Haji anu, rumahnya di belakang A, di belakang, pas di belakang sekolahan ini. Jar bagian masyarakat situ kadada ngaran Haji nang ini nih. Dan di belakang situ hutan wara. Nah, itulah nang kami telusuri. Saat kami telusuri saat itu tuh, makin tinggi malam, kabut tadi makin beparak, kabutnya kada kabut putih, lain embun jua. Kayak kuning gitu nah, embunnya kayak debu. Makin beparak, makin beparak, makin beparak. Ada sarang burung tuh sekitar ada sarang burung tuh jarak sekitar 50 meter kah, 60 meter kah. Itu kada kelihatan lagi tuh, makin beparak, makin beparak. Akhirnya kami putusakan, nah, dengan kami orang banyak kan, kalau pina ada apa-apa kaytu nah. Putusakan ampih. Bulikan. Daripada menanggung resiko anu ya kalo. Itu ada takunan di bawah. Guru Sukma, bolehkah umpat batakun? Saranjana itu masyarakatnya jin kah apa manusia? Jin. Ada jin. Bisa di situ itu campur aduk lah. Kalau menurut kisah nih lah. Ada penduduk, kalau penduduk aslinya itu jin. Imbah itu ada nang manusia nang moksa, nang moksa tadi berpindah alam, manusia cuma berpindah alam. Mungkin dengan cara-cara apa aja kita kada paham kan, ya kalo kayak ilmuwan orang bahari kan. Dengan cara apa, cara apa, lalu sidin kawa, orang tuh kawa menyebelah ke alam sebelah tadi, badiam di situ. Dan ada sebagian orang-orang nang tersesat lalu badiam di sana, baanak bini. Manusia maksudnya. Cuma pada dasarnya, ya, pada dasarnya penduduknya aslinya itu jin. Berarti yang dua macam ini pendatang aja ya kalo. Pendatang aja. Aslinya jin yang dua. Ya itu kalau menurut kisah-kisah lah. Nah, itu. Dan Saranjana ini luas. Saranjana ini luas, bukan di Pulau Kota Baru tuh aja. Luas sampai ke daerah Sungai Danau sini masih kawasan Saranjana. Sekapuk, Sekapuk Angsana itu masih kawasan Saranjana tuh. Luas. Ulun berharap sampai Sungai Tabuk pang. Ada yang menyebelah sampai melihat. Tuh jawabannya ujar urang jua jar sidin. Nah, itu anunya lah. Pertanyaan jua, jua. Ada nang jalan dapur tadi, ada nang jalan longkang, ada jalan luar. Ini pertanyaan ulun nah. Jadi ini kan berkali-kali kejadian nih orang alam sebelah ini kisahnya, kalau di Saranjana ada abahnya beli nukar alat berat ya kalau dikirim. Nah, imbah itu ada yang beli apa, nukar motor tadi kalo. Nah, apakah di alam gaib itu buhan jin tuh perlu alat transportasi jua? Kaya itu nah pertanyaannya, Pak. Jawab terserah versi pian atau versi jar boleh. Iya. Ya kan, ada yang nukar motor handak mengirim plat. Ada yang di Saranjana kan didangar kisah tahun 80-an nukar alat berat. Nah, apakah inya gasan pembangunan perlu alat berat jua kaytu nah. Ya, padahal jin kan apakah perlu memakai transport mobil kaytu nah. Nah, ini pertanyaan sederhana tapi mewakili pertanyaan orang lain mungkin. Sinyal gangguan nah, ada lemot sedikit. Jadi kalau menyangkut apa pertanyaan Ka Anang tadi.